Rufus! Rufus! Where you now? I'm late o. Dọmọ. Dọmọ, dọmọ. Rufus, lare dian. Wa na khu egbe ne uwẹ mu nẹ. I wa yọ ne owẹ na, orhiọn mwẹ na wẹ ne I wa vbe mu egbe mwẹ na, ẹ na wa viọ yọ. Then eghe uwẹ na khama uwẹ ghe rre boot na wẹ a ya lele imẹ la imoto, vbene amẹ na rrọọ, u fi toilet, u vbe mortuary attendant, u vbe isukpo, de wẹ yọ ne u gbọ ne u na lele imẹ. Hẹn? Rufus, by the way, wa na miẹn rre boot na? Ọghomwẹ nọ, I mianmian ye go since then. So, ẹmwẹ wa vbe a da mwẹ, ẹ na viọ ke odọ rre. Ẹ ni a rre odọ ni mẹ a rre dian. Ọna wẹ rhunmwuda a rrie igue. Epa miẹn wẹ ta reboot, reboot. Ẹ ya wẹ reboot ne, all those black one ya ghẹ, ghẹ. Wẹ na khin? Olaba. Olaba. Ebọ rhie yọ. Imẹ ghẹ nọ wẹ na, I'm late. Rufus, wẹ nu hin na. Ha? Wẹ ya kia vbe reboot na nẹ, egbe yanyan ne uwẹ mu na kie ẹre nẹ. Rhunmwuda mẹ khian te mudia khọ wẹ, u yo wẹ a rrie isi iwinna. Mọ, emọtua rhirhi owa imẹ na, ẹkhuọ emwi vbe evba na, Rufus, imẹ i yin uwẹ. Oh, Rufus. Uwẹ ma na mu imẹ, ne imẹ a ya kie ẹre ye otọ, mẹ i yo wẹ lele uwẹ. Ne imẹ a ya kie ọna, mẹ i trek lele uwẹ. A i dẹ miẹn eboat mwa yeye. Ne Rufus ya suẹn, ne ọ ya gba agreement mwa, eboat rhọkpa a miẹn vbọ yeye. A miẹn. Ọ yi igho hia, ọ ya rhie evbare fo. Epa, ene ne traffic ẹre nẹ. Ẹ jẹ ki ye gba yọ. Wẹ ma ye gba yọ sian. Mẹ a gba yọ. U ka tama nẹ ke gba yọ. Kene ẹbọ ghi yo yi khẹ. Ya gba yọ. Ẹ zuọ zuọ. Ẹ ba ẹ, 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 ẹ. Epa, dọmọ. Dọmọ sir. Rufus. Dọmọ sir. Ẹ bu wẹ di mu na. Ghẹ koko. Ẹ ghẹ epa. Odẹ rre ke dee, e trek dee. Ẹdẹ ne ọ tie uwẹ do rre uwẹ do a gba agreement mwa. Ọ vbe kha helicopter wẹ khian mu rre iwinna. Ẹ o, wẹ u hẹn a bian mwẹ rrie emwa. Ha? Wẹ ghi vbiẹ sẹ ọ ghi sẹ wẹ, wẹ yọrọ ne u mu egbe iwinna. Rufus! Ao, by the way, wa gu mu egbe yan na. Epa, I wa vbe yọrọ owẹ na, I ma di vbe na wẹ ne I dress vbe yan na. Ẹ na wa vbe dress vbe nian. U na mu egbe yan na, vbe na wo rre do. Ha? You know, na mortuary attendant na. Epa ni sẹ. Tony. We are having me, I like it better na, epa. Wẹ mi gbọ ẹdẹ. Gọna. Epa, nu na nọ wan nọ. Agbọn ya mu egbe, ya gbe te vbe ẹhun na. Ne Obusaloma wa fi ibata ne erha uwa. No, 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 no. Ọni wa rhe ma ne wa gba rre iwinna. Hey, my brother. Emwi a vbe ye ẹba na. Ya vbe ye si. A ye miẹn iwinna ra. Iwinna ra wa ghi rrọọ. Wa mu imọto mwẹ ladian vbe pit nẹ. Wa ghi wẹ na. Ẹ ke gun ẹdọlẹ exhaust yi vbe si kuẹrẹ. A ghi miẹn. De te imẹ ya wẹ ka ẹse ne imọto ya rhia ne ya miẹn iwinna. Ẹmẹ ye ẹn. E carburetor wẹ mẹ kpẹ rhie otọ. Ẹhẹn, wa wẹ ne uwa zẹ gie wẹ ya mu gie spray painter ne iran. Ẹ na, spray bọ na. Ẹ bọ mẹ nọ do gba yọ nọ. Rufus! Rufus! Mu carburetor ni, e carburetor ni kpe ye otọ vba nodẹ, ne wa gba koko kie ni, wẹn rre, u do gha gba yọ ẹre, ne ọ yan rre nẹ. Wa de kpẹ hẹ. Emwi ne ima fian ma rẹn rrọọ. Vbe gba yọ sẹ, ebo te ẹre uhunmwu bonnet vba ni. Emwi ne uwa miẹn, ọ zuọ dan, uwa miẹn na. Ọ kue gba agreement. Obọ sẹ ra re a, iran vbe ye, iran mu amwẹ ye ẹmwẹ ọmọ na. Change of ownership, ọ lọghe iran epa. Ọmọ igba nẹ. Igba nẹ. Ghe ne ọ kẹ vbọ. Vbene ọ na vbe kẹ nẹ, ne a ya vbe viọ ye ẹkpo na, wẹ Rufus ebo te ebo te ọ do viọ. Ẹ na wẹ vbe viọ nọ, ẹ ma rra dẹ. Vbe carburetor ni. Ẹ mẹ ọ gba kie nodẹ. Iwinna ebo te ima kie, ẹ nẹ. Wọ vbe ya kẹ ba ẹ. Mẹ wẹ nẹ nọ, mẹ sẹ vbe aban na, uvun eva mẹ miẹn vbọ. Ọ bu wẹ biẹ ebo tia. Uvun nẹ rre evba. Mọ siẹ, u miẹn uvun nẹ vbọ, a kie vbọ, mẹ sẹ vbe aban na, uvun eva han. Miẹn. E u na su wa ni, ẹwe. Ma miẹn. Lahọ, my brother, tobọ wẹ ya gba yọ. Mẹ na tama ọtiọnrẹn ne ọ diọn nọ, nene ọtiọnrẹn ne ọ rhie ẹre ma. I na tama ẹn na wẹ, Vbe a tie ẹre ọ wẹ Rufus nẹ wẹ. E Rufus a miẹn ovbi Ẹdo, Igbo a na miẹn Rufus. Ena wa kpọlọ sẹ ni. Ọ ma miẹn. Ọtẹn mwẹ, te na sẹ ya kie carburetor wẹ wọ. Iye mwẹ, wẹ ne master. U ma viẹn spanner na ya gbe carburetor. Ẹ no dia da ye kie mẹ ye nọ vbọ. Ifẹ mwẹ rhia egbe, ọ wẹ tie la, ọ ghẹ dẹ si ekua. Daddy, bọkun, you are with me. Ma nọ, I kẹkẹ kẹsẹ ma bọ. Ai, wẹ fi de na kota. Ẹ i nọ nia. You may drive with you na kota. First you. Wẹ gẹ de battery nọ. I ghe ya nọ ma start. Ẹhẹn, aje, ya te Rufus nọ do ghẹ, wẹ ghe mechanic nọ. Ẹmwẹ Rufus lọghọ gbe, ọ rere bana ya tun atẹ wọn. Ya ti ba tie, ya iwinna ẹn nọ, mechanic nọ. Rufus! Rufus! Wa mẹ ba wẹrẹ, ẹ ọvọ khian ta. Moto na wa fire na kota na. Ẹ jẹ́ mẹ bẹ fún ìwé náà, gapa. Lare moto da di ma fẹ. Yeah, ọwẹ. A ma fẹ. Uwẹ a mu ẹla nodẹ? Iya, uwẹ a mu ẹla yi. Imẹ fiẹ de, ọ ma mwẹ wahala. Emwi ne ọ rhia vbe gbegbe. Ọ rhia vbọ? IC nọ control the radiator, ọ wa biẹn na. Uwẹ a mu ẹla nodẹ? Ọni na nia. Radiator will control IC. No, I mean, control egbe vbọ. Ya rhie obọ kan nẹ, wẹ a miẹn wọ tọn, rhie obọ kan. Radiator will IC. The IC nọ control the radiator, ya mu brake pad, ọ giẹn na, so a wa drop the engine, half engine, a wa drop it, rhie obọ kan. Ẹ wa tata. Enu ẹ ma tata. Ẹ winna ẹn nọ, ẹ mechanic nọ. Radiator na lu ẹse, ọ na ro de kan na se hydraulic, ọ na ya mu brake pad, ya wa drop engine. The IC, ẹ tie ma ya ghe. Ah! Ena mẹ wa. Wẹ i wi mẹ ma winna. Okay, that means, wẹ na ma Daddy. Wo wo agbọtẹn mwẹ, wo wo agbe. Ghe ukpo ne ọ gie eha aro la khian na vbe si na. Bẹghe na. Ẹdẹ ne plug vbe soak. Kpẹ. U na gbe wa kie ẹre. U na viọ uwa mẹ, u na kpẹ, u na wa ma ya kpẹ. Uhoho agbe. Uhoho agbe. Ẹ sagie ọtẹn mọ ru wẹ gbe. Uhe ni ye, ihu ni ye ya biẹ ọnọ ọtẹn mwẹ useless. Imẹ ma winna, that means, eku wẹ na gba agreement ni mẹ, iran ma winna vba dẹn. Iran ma winna vba. Kenu kia na vbe mu mwẹ a rrie iwinna uye. Ya ko yo wẹ a khian. U ka mu mwẹ a. Ya yo ugbo bi, ne uwẹ do wu yo obọ. Let's go. Dad. Tare u gia kpa nu, ọ ma gbọnọ khian. Ah! Baba, Baba o, Jesu mwẹ o, ọ wẹ sẹ ne ẹgbo kan. Baba rhie ẹtin wẹ ya ma, ne agbọn ya yayi, uwẹ gbe ima rrọọ o, Baba. Ee, Baba. Baba, Baba o, Jesu mwẹ o, ọ wẹ sẹ ne ẹgbo kan. Baba rhie ẹtin wẹ ya ma, ne agbọn ya yayi, uwẹ gbe ima rrọọ o, Baba. Èmi ò sì bá. Rufus, lerhunmwu ne ima. Ao, ẹ nọ Mosi ba nọ ma lerhunmwu na ma. Ẹ ọghe nọ Mosi ba lerhunmwu nọ ma lerhunmwu, lerhunmwu. Ẹsosa na vbe nodẹ, mọ na vbe nẹ dia, emọ mẹ na vbe nẹ dẹ nẹ, wẹ vbe lerhunmwu. A ma wo tie ba wo nerhunmwu nerhunmwu, ẹ lọghọ. Baba lerhunmwu wọ yan wa. Wẹ na, wẹ vbe na vbe na. Erhunmwu ọvbokhan vbe suẹn. Ma na, ovbi na wẹ mẹ vbe na. Vbe eni Jesu. Vbe eni Jesu. Nọwanrẹn. Ọ rhie eva. Vbe eni Jesu. Nọwanrẹn. Ọnii gba nẹ evba. Baba, ma kpọnmwẹ uẹn, ma rhovwe uẹn. Sugie sugie ne ọ rrọọ baba, mẹ keghi ru ẹmwẹ uwẹ sa yọ. Ọnii vbe ọ ghi mẹ odian ni kpa wẹ mwẹ, wẹ ma gu mwẹ rẹn. Baba, ne imẹ na ru ẹmwẹ uwẹ ni, ọ ye mẹ rhie ẹdagbọn imẹ ne uwẹ da yi. Jesu da yi sẹ gie wi. Ghẹ mu ẹn fua, u gha mu ẹn fua, I gha nọ wẹ, da yi sẹ o. Ọnii na vbe fo vba. Jesu. Emwa eso ta khian, uwu ebe ne ọ wan wẹ, e Josẹf ne e carpenter, ọ biẹ uwẹ. Eso na vbe wẹ Osanobua, ọ biẹ uwẹ, ne imẹ nọ wẹ nian. A biẹ uwẹ vbọ? Hẹn? A biẹ uwẹ? De ẹvbo ne uwẹ ye nẹ na miẹn uwẹ aro, agbọn na nọ a? Ah, ẹrinmwi nọ. Ọnii na vbe bolo fua vba. Baba, ivbi agbọn na vbe gha da wa kan wẹ mu erhan ni iran tie amugbugbe, igho ye u ya rra u ya tuẹ owan mu. Ọ ye iran kan wẹ mu amugbugbe ni. Uwẹ Jesu, uyinmwẹ dan uyin. Wẹ na rẹn emwa erha vbe rria, u ya tuẹ owan mu. Uyinmwẹ dan uyin Jesu, deghẹ uwẹ ma. Hẹo, u ma ya ye ye, u ma ya. U sẹtin gha mu ohu vbe nian o. Vbene ọ ye mwẹ vbe ekhọe, ọ do ya mwẹ ta rhunmwuda emwa ni yan khọ wẹ, emwa ni wa yan khọ wẹ iran bun gbe. Obọ iran na va ru. Egiẹ kua. Obọ iran gha va ru emwi ne iran gha ru ẹre, vbe owan ne u ya do mu. Ehẹn. Ẹ i nọ wẹ oyi vbe dian, ikpata vbe dian. Ah, obọ uwẹ ya rrie. Ha? Ama, ẹ ti gui o. Vbe tọ ni nẹ evba. Jesu. La wo wo ni, yi igho kherhe mẹ ne ọ kpọlọ gbe. Ne I ya do kotọ. Ne ọmọ wẹ eva vbiẹ ke, ọmọ kpa odaro. Rhunmwuda vbene emwa eso ya ye okotọ ọkpọfọ kuọnmwẹ, a mu mwẹ na, a wa mu mwẹ, wẹ emwi ne I guan kẹ Jesu. Igho mẹ. Ọnii na vbe fo vba, baba. Vbene imẹ ye nọ, ọ yọ wẹ. Ha? Ne imẹ na ye vbene a ghe candle na, candle na ru. Ne imẹ ghi ye, I do gbe baba. Kpọlọ mwẹ kere mẹ, nọ, ọ i dui kpọlọ mwẹ. I ya zẹ ye, I do gbe baba. Ah! Baba, emwi te bun nian nọ o, sokpan ọkpa nọ ne imẹ nọ na wẹ ka wọ na nẹ. Ka ne u wọ na nẹ, baba. Vbe eni Jesu Kristi ne ọ miẹn ọmwa fan. Vbe eni Jesu Kristi ne ọ miẹn ọmwa fan. Imẹ ke le erhunmwu fo iran na wa kpa. I ma na ba wẹ I ma na. Mẹ ghi le erhunmwu na, eni Jesu Kristi ne ọ miẹn ọmwa fan, ma miẹn ne ọ gbe isẹ. Akhuẹ wẹ nian wẹ ne I gu egbe do le erhunmwu.